Poleti crvle. Crvle se kupa. Kupanje. Jel voliš crvle ti kupa? Jupi! Juteo. Još sam zaravnio. Bravo. Sad će na leđu. Ajde na leđu crvle. Plivo leđu. Cijelo kupatilo si sredio. Kako si vidio da si glavu češovu od vidite. I pačke crvle i papige. Kako vališ u kupu? A ne ko manju. Koji beži bude. Aj sad na glavačke. Nije možda kad napravi kolu.